serukira gihugu uri kuritegura n'imbere yuko uja mu myiteguro ivyo twita camp d'entraînement bari bamaze n'amezi bitegurira championnat national higanwa ku rwego rw'igihugu. Iryo higanwa ku rwego rw'igihugu niryo ridutuma turonka equipe nserukira gihugu. Equipe nserukira gihugu yarabonetse hama iragenda iritegura. Kuri uyu mwaka tuzotanga equipe imwe, nk'Uburundi tuzogira equipe nserukira gihugu imwe, hama ibikoresho vy'iyo equipe turabifise, bazohiganwa nk'abandi, nibataba bambere so kuva yuko batazoba biteguye cyangwa batazoba bagize gute, nibataba bambere nuko bazoba bahiganwe n'ibihangange, kuko hazoza ibihangange cyane byo muri Afrika, kuko niyo competition nyene baronka bahuriramo muri Afrika, abakobwa bose bakomeye ku rwego rwa Afrika. Nkuko mwabivuze twiteze ibihugu 9, igihugu cyari cyose kiba gifise umugwi urimo abakinyi 5 nabo twita officiel, abarongozi babo 3. Hanyuma ejo tuzogira inama bita technique yo kubabwira urukino ingene ruzoba rwifashe, aho tuzoja, amategeko ngenderwa ko yago kugira bamenye ingene tuzohiganwa. Hanyuma kuwa Mungu niho tuzotangura etape ya mbere izobera i Bujumbura, izoyipima ibirometero 28 n'ibice 5. Donc no yita nka sprint, no yita y'umuvuduko, kuraba umuvuduko kugira barabe abosiga abandi ari nko biruka ariko baravuduka batari ikirere kirekire. Ku munsi wa kabiri bari ku munsi wa mbere tuzohera inyakararo gushika igitega, tuzoba rugendo rw'ibirometero 59. Umunsi wa gatatu tuzova mu Cankuzo tugende imuyinga, bizoba ari ibirometero 61. Ku munsi wa kane tuzogira Kayanza Ngozi ibirometero 49 n'ibice 5. Hama umunsi wa nyuma uzoba ari Ngozi Gitega ibirometero 84. Tuzaducishamo umunsi wa Ropo uzoba ari ku munsi wa gatanu, aho tuzofata abakinyi bakagira relax, tukabatembereza, tukabajana kuraba ingoma zo mu Gishora, tukabereka ibibanza bimwe biri ku mugwa mukuru wacu wa politiki. Hanyuma bazocamanuka barari Bujumbura kugira ku munsi wa nyuma ari wa gatandatu tuce tugira course twise Grand Prix de Bujumbura, tuzokora turi kumwe na Meri, nayo tuzokora ngahe Bujumbura. Aho tuzoja n'ingene bizogenda naho tuzoca hariyo igitabo ciki gikorwa tuza kubaha dukoresheje ubuhinga ngurukana bumenyi, tubahe mwese kugira inkuru zose ingene byose bizaba bimeze mubibone hamwe, umuntu abona ati bazoca bizogenda gutya. Hama hateguwe yuko ahi Bujumbura abashaka kubabona bashikiye kuri Source Dini. Donc hateguwe intara 3 nizo zateguwe kugira baze barashobora kuryama mwijoro batoye i Bujumbura, Igitega n'Ingozi. I Bujumbura ni kuri Source du Nil, hama Igitega ni kuri Martago, hama kuri Ingozi naho ni kuri Winners. Niho abakinyi bacu tuzobakirira. Niveau d'organisation bararaba ingene twitunganya, cyane la security. Bararaba ingene umutekano waho bariko barakompeta umeze, bararaba ingene abantu twabakiriye, bararaba aho twabakiririye, bararaba ko ari ikintu ari gikorwa bashobora gutumirira umuntu wari wese ku isi ko ashobora kuza kwa aba afise umutekano akompeta ubuhagarikizi bw'urukino. Donc cyo bita komisariya ko iri équitable, ko donc ibikenewe vyose bijanye n'ingene ihiganwa mpuzamakungu ritegurwa, bararaba ko byose byubahirijwe. Nukuvuga yuko nitwasubira ko uko edition ya mbere nk'ubingone twagize twarazikosoye, hari zo twakosoye muri edition ya kabiri, ubu hariyo n'izindi tuzokosora tusubire twa miliyoni. Nukuvuga turavye aho tugeze, baratwizeza bati mubandanije mukuyemo kajya gakosa na kariya mwagize kiriya gihe, ubu turabona yuko mwamugeze aho tushobora kubashira kuri rwego mpuzamakungu kugira mwugurure competition yanyu. Kandi nashaka ndabwire ko tumaze kuja kuri calendrier UCI, uwo mwanya uri reserve, no kuvuga baraturabira kuri calendrier bakaraba ntibihure n'izindi competition, ku buryo hariho zogongana ngo bamwe baje hari abandi baje hari. Uwo mwanya wawe uvuze ucu wonyene, donc chaque année ukaba ufise uwo mwanya, ku buryo uwo mwanya atawundi muntu awuzamwo. Cyo gikorwa cyawe kigeze
abantu bose baca baraba igihugu cyabo. Co ni igikorwa novuga ko gitunganijwe novuga ubwa mbere hano mu karere ka Afrika, kandi kizotuma Uburundi buba novuga reference novuga ni nko kuvuga citegererezo c'Uburundi donc kubijanye n'iri higanwa. Urumva ico nibaza ko ari iteka ku Burundi kubona twakiriye iryo higanwa hano mu gihugu cyacu Burundi bwa mbere, hanyuma ku muco wa Afrika ni iteka. Igikorwa iyo kibaye kiba kije mu bihugu biba bitandukanye, kivuye ikorwa mpuzamahanga kibirenga mu gihugu cyacu Burundi, kiratuma igihugu cacu kimenyekana, ishusho y'igihugu cacu abantu bavuye hanze bakakibona, hanyuma bakakimenya. Murazi neza yuko igihugu kimenyekanye abantu bakakibona bakagikunda, biri mu bituma ahubwo ico gihugu abantu baca bagihurumbira cane, kubera bamaze kukibona bakabona ubwiza bwacu. Urabona mwese murabizi, ugeze ngaha mu gihugu cacu Bujumbura mukabona canke mu gihugu hagati mukabona ibyiza bigize Burundi, kuko iki gihugu cacu ibintu bikigize ukuntu gisa, urabona ko ari igihugu no kwita vert kandi kiri gitotahaye, kirimwo amazi, kirimwo ibiyaga, kirimwo ibiyaya, kirimwo imisozi, n'ibihugu bike bifise ubwiza nk'ubwo. Urumva rero abantu bakibonye bakagihurumbira, muca mwumva yuko gikwega abaturiste. Hama abaturiste nayo baje ku butunzi bw'igihugu, muca mwumva yuko igihugu gica cinjiza, kandi abantu baba baje uko aza ari benshi batuma igihugu naco cyatorera ko turonka n'amarazi ko tubifise no kurondera iby'amafaranga y'agaciro. Abantu baba bavuye mu bihugu bitandukanye, aho konsitura turagaciro tuba tuganya kubiri, tuharonkera kumenyekana, tukaronkera n'ubutunzi bw'igihugu bukaca ushobora kwisununura. Umva ni igikorwa gihuza gica gifasha, ni inkino mugabo gica wanashaka kijaniranya n'ibyo byantuzenya bya mukerarugendo bya tourisme. Umva gica gihuza bibiri byose, murumva ko ari igikorwa citeka cyiza cyane. Hanyuma Burundi rero twakira iki gikorwa kizotangura itariki 22 kirangire itariki 28 z'uku. Hama baraza kubamenyesha aho bizobera mu bice bitandukanye y'igihugu. Urumva nabo bantu bazoba baje guhiganwa nabo nyine ubwabo bazoshwara mu gihugu, bazobona igihugu, navyo biri muzotuma baza barakivuga uko bakibonye. Hanyuma kino noshikiriza ni yuko mwiri higanwa twiteze kwakira, hariho n'abamaze gushika ibihugu 9. Ibyo navyo akaba ari igihugu ca Misiri, akaba ari igihugu ca Cote d'Ivoire, akaba ari igihugu ca Benin, igihugu ca Cameroon, akaba ari igihugu ca Kenya, akaba ari igihugu c'intwari iharanira demokarasi ya Congo, akaba ari igihugu c'u Buganda, igihugu ca Tanzania hamwe n'igihugu c'u Rwanda. Ibihugu 9 bizobikoraniye ngaha, kandi hariho n'abaza bamaze kubishikamwo hano mu gihugu. Leta y'u Burundi biciye mu bushikiranganje mu byo buri mwari nkino, turishimiye ico gikorwa, kandi nk'uko abo muri federation babizi, twateguriye hamwe, dukorana hamwe, dukorana uko iyi komite itunga igikorwa imwe muri federation imwe nabo mu bushikiranganje. Hanyuma turiteguye kandi twariteguye gushigikira igikorwa kugira igikorwa mwumvise gitera iteka igihugu, kibereye ubwa mbere ku mugabane wa Afrika, ikaba gibereye hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi, kugira kize kibi igikorwa citeka kandi kize kigende neza cyane. Abazoba bakijemwo bagende bafise ishusho nziza y'igihugu cy'u Burundi, ishusho nziza izotera iteka igihugu cacu ciza cy'u Burundi. Ikindi kandi novuga ni yuko ubu iri higanwa mu kirangamisi c'amahiganwa ya Union Internationale ya Cyclisme yo mpuzamakungu bijanye
urunani mpuzamakungu rujejwe by'amakinga zofatwa higanwa ku isi yose rizoba riri ku karandiriye ku kirangamisi cy'imahiganwa ku isi. Ico naco kandi urumva ni ikindi kintu kiza kandi gutera iteka Uburundi naco nyene tunezerererwa. Hanyuma tuboneraho n'akanya ahubwo ko no kunashimira cane aba bo mu federation bashoboye gukora uko bashoboye bagatera iteka igihugu cacu, bagatera iteka na federation wanashaka, bagatera iteka ubushikanganje, bagatera iteka twese, bagatera iteka na Afrika ko mwese ko rugahibere muri Afrika kugira iki gikorwa kibere ngaha. Ni iteka turabashimiye cyane mu bandanye uko tuzokwama dukorana dufatana mu mugongo ku neza y'igihugu kugira igihugu cacu mu gisata cy'inkino kibandanye gitera kije imbere. No nkaba nosaba yuko urongoye federation y'amakinga mu gihugu cy'u Burundi ayo sigura gatanga umuco urenga uko kuntu igikorwa gitunganijwe, hanyuma igikorwa kikamenyekana, abene igihugu bakamenya igikorwa, bakamenya n'ibiri kubira, bakamenya n'ibiri kuba.